char kan ngai pen le. A motor a lo um lo ni. Pathien mei pek nawk a hi kim takin a ni thum ni hai hang hmang thei nawk a. Le program hi kim ei ṭan hmain vawisuna program dungzui anga lo um ta angin opening prayer mi nei pek ding local secretary Pu Rochungthang Thiek ei hang ko nghal ni raw se. Ṭawngṭai ei tih. Mi lo ngaihnasietu le hmangaitu Lalpa kan Pathien, vawisun hun ṭha, hun lawmum tak el i mi pek nawk leiin kan lawm a, hmasan i kuoma lawmthu kan hril che. Vawisun hi ṭhalaiin sport kan neina ni thum ni nangma zar hang tlung nawk thei ta kan um hin, vawisun ni khuo hun ṭha hun lawm mi pek ang taka hi sport tienga ṭhuoituhai a inthawk a, vawisuna inruolsikna ding a item siema umhai po po, nangma zara, nangma ditdan anga i ropuina dinga iengkim indunga umhai po po hi insukpalna amanih, harsatna iengkhawm ṭhalai lai le fe khawmtuhai laia um lova, khawmuol lum taluo leia amanih, ruohai leia amanih, harsatna iengkhawm um bawk lova, vawisun ni khuo hi sun ni tlaka nangma zara hlimum taka kan hmang zo a, zan tieng huna i kuoma lawmthu kan hril nawk theina dinga kan hun po po hi mi nei pek dingin, i ropuina dingin kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ngen che. Amen. Awle, Pathienin hun ṭha le hun lawmum a mi pek nawk a, a ni thumna hai chen hmang thei dinga ei um hi a hmasa takin ei Pathien chu ropuina ei hlan ni raw se. Hi vawisun hin a final day ni a, hung khawmtu nu le pa, chief guest hai le hi ṭhalai member hai ka hei lawm lut cheu ni raw se. Awle, hi chief guest vawisun ei hang ko a, ei hang kona hin thuziek mawi tlawmte inhlan ei nuom a, chu chu thuziek chu kei dawk pek la, chu chu suklangna nei ta, inhlanna ei nei ding a nih a. Khawzawl ti a nih a, hmang suk pek zuk si la, suklangna nei ti a, thuziek suklang ei ti. Evangelical Free Church of India, Kanaan Christian Ṭhalai Pawl Gospel Youth Summer Sport 2025 Memento. Upa Lalbiakthang Khawbung, Local Church Committee Chairman. EFCI Kanaan KTP in Sports tarik ni 18 a inthawka 20 June 2025, nei huna tarik 20 June 2025, day 3 ni a chief guest a i mi hung ṭhang pek hi kan lawm hle a nih. Hi inentirnan hi memento hi ngaina takin kan inhlan che. Lalpan i hma ṭhuoi pei raw se. John L Vankal, Secretary, Gabriel L Changsan, Convener, Gospel Youth Summer Sports Committee 2025, dated Kanaan 20 June 2025 a nih. Hi tuhin nunghak Sylvia Khawzawlin inhlanna mi nei pek a ta, hi tu le hin inhlan ei ti chieng met a tih. Inhlanna a mi nei zo pek hin ei chief guest in ama speech hai a na hun a mi lak zawm pek pei ding a nih. Hi vawisun hun ṭha lawmum tak el Pathienin a mi pek leiin ei Pathien kuoma hmasain ei lawmthu um raw se. Amen. Chun hi GISS member hai khawm ni sien, ṭhalai, nuhmei pawl, ṭhalai, naupang pawl ni sien, local tieng panga ṭhuoitu khawm ei zuk um vel vawng ka hriet a, lawmum ka ti hle a, in chunga lawmthu thar ka hril. Chun hi vawisuna tuta ei zuk ngaithlak ang khan local chairman ti a zuk nina khan a hming chu a pui hle a. Ana chu kei tieng panga chu insit um kan ti hle a. Ana chu ṭhalai pawl haiin ditsakna ropui tak in mi hung pekna hi sukhlawtling naw hi ka nuom naw a. Tuta ka zu um sung khan ni hni hai kha bu khawm fa loin phing nat le khawsikin ka um a, hi sport khawm hi ka phur hle a, ka phur ang a, thaw ding ni sien la chu, khing khat tieng panga half pant le ball boot le hung thaw a, hung kha ka nuom a nih a. Dang met a, ana chu khang khawm khan ka phur zo ta naw a. Hi friendly match hai khawm hin ka ṭhang thei ka ring naw a. Ana chu Pathien zarin hi program ei zuk hmang thei a. Hungtuhai po po a bikin member hai hi lai hin ngir khuma um in ni leiin hun sawt ei zuk hmang naw ding a nih. Kha hma khan hi kan rawihai an chin lai khan ball an inhnel vel a, lekha tiem ro, lekha tiem ro ka ti le, lekha ringawt ei thaw chun ei dal ding a nih an ti a. Ei ngawng ding khang khan ngawi chawi ding ti hai kha khang khan ni leiin sport na hai dam hi a poimawin a ṭul a. Chu chu vawisun khawm hin ei zuk thaw a ni ngei a. Ana chu hi sport na hai khawm hin hieng chau hi mani chun chu hi a khingin bai thei a. Thil ei tulai khawvel ngirhmun le hriselna kawnga khawm hin ei en a, balance diet hai dam hi a poimawin a ṭul a. Khang khan sport na hai khawm ni sien, lekha hai khawm ni sien, chang dan kawng iengkima hai, insung chang le nu le pa ṭhangpuina kawnga hai khawm ni sien la, an balance vawng a ngai a. Lekha chau mani thaw la, thil dang iengkhawm ei thaw naw chun khang khan a khing bai, a famkim naw hlak a nih. Chuleiin chun balance vawngin thil hi thaw tum ei ta, ball pet ei tih, lekha tiem thul lo ding. Chun sport hai khawm thaw ngei tih, tuition hai khawm bahla lo ding, inkhawm khawm bahla chuong lo ding, khang khan a rengin thaw tum vawng ei ta, a rengin ei ti chun a ṭhat tieng panga mi hai po kha chuong chun ei thaw tum ding. Chun zani khan ṭhalai lai hai an hohlimna ka hriet chu, keini chu kan ruok kan tlawm a, kan vang nei a san chu item po po kan ṭhang thei vawng a, an ti ri ka hriet a. Chuleiin chun item hai dam hin ṭhang thei naw amani annawleh a chuong hai dam kha lo um thei ngai a nih a. Khang a chuong ding hai ang khawm kha ni sien, a minute tlawm ti ti a, ei hang inpek tu hai dam kha a ṭhuoitu hai ding khawmin a poimaw hmel de aw, ka zuk tina chin a um a. Ka ṭhang a kan hrat naw nekin ka ṭhang naw a kan hrat kha ka lawm naw lem. Ka ṭhang naw si a kan hrat chu iem a hlawkna, ka ṭhang kha a hlawk lem an nawm, ti hai dam kha um lei khan, khang hai kha ei hang chawk ruol kha ka nuom a. Chun hi sahme dam ei inkawl le kieng hai damin battery an mi hung pek a, an battery hai kha ei umpui sawng el naw a, ei pek kir nawk hlak a. Ei khawm hi hun hmang dinga an mi hung pek hin envelope an mi hung pek a. Kha envelope kha umpui sawng el mani kha a remchang naw ding a na, thak kir ding khan a um lei khan, chu thak kir a chu hung ka na. Kha envelope kha a tlawm te khawm ni sien la, sahme nang ngin in mi hung pek kha, mai hna mani ka hung pek let cheu, men tleng ang deu a ei thaw ding ning a ta, chu chu ei convener kuta hei inhlan nghal ka ta, chu chu ka hun ka hmang zona ni raw se. GISS member hai le ṭhalai pawl hai in rengin ditsakna chibai ka buk cheu. Malaki versus Haggai, first match ding a ni kha aw. Girls football. JIS member pakhat pahni khan chair arrangement kha ei lo thaw thei ding maw? Aw, an thaw ta maw, lawmum. Ei pung suol met ni met, Malaki versus Tita mani first match kha. Try la la thawl rek ding chi mani maw. Gep va nai naw ro chi te, gep hnung tieng, hnung tieng, gep hnung tieng. Anna le Rema. Kapil pite pi, pite pi. Fenia, Fenia. Kut hnung tieng, kut hnung tieng. Lap rak ro. Lap rak ta la. An hlap thei mari le. An inel a ni te. Perek hlap chu mi, an inel a ni. Lap rak rak tan la, dam te te nin chu kai ti kam lu ta hi ba, hi ba. Lap rak tan la. Lu lo a khang khang. Kut hnung tieng, kut hnung tieng, kut hnung tieng. Kut hnung tieng si pa ro. Kut hnung tieng si ro. Amak jo kut hnung tieng si ro. Foul ei lak ta ding. Lap rak ro. Oh. Foul ei lak ta ding. Hnung tienga kut suina no disqualified. In ti a kut si lo le disqualified ta ding. In disqualified chun in kut in rest ding. Chun voi ri la poi ta lo. Kut hnung tieng. Voi khatin in lang kai hlap pei ta ding. Tin nawi lo. Voi khat in tin khan zo. Voi khat in tin a in hlap kha an zo. Hey, disqualified Ezra. In hlap thei ta naw Ezra. Tin nawi lo, voi hni hlap ta. Voi hni hlap a nih. Hagai voi hni hlap ta. Hung ro, hung ro, hung ro, hung ro, hung ro. Hung ro, hung ro. Ha? Hlap rak ro. Hung pei ro, hung pei ro, hung pei ro. An ni na suk tlun ding. Tin naw a ka te hlap lut. Dena, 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 tol ro, tol ro. Gap. Gap. Hlap rak ro. La thawl ro la. Ro, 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 time a tawp ta ding, time a tawp ta ding, ro, ro, ro. Inmaw ro, inmaw ro. Inmaw ro. Oh, Pu Moya, Pu Moya. A hlap fel ding, a hlap fel ding. Ru va va ro, va va ro. Ro, pui la la foul. Engineer a hlap puk thak naw. Five, four, three, two, one. Over, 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 time over. Time over.